puilani khulmya faro tini ang life family ani main reason mia 6 tarik board relevant ti kok sanai mia belaikina chini lembu chora Bujjongnagar Wakinagar 14 number constituency Chinio area of Pelekino Wana Masingsa Kiri Masingsa Ani life of Mohai New York Miana Puila Belekino Wana Masingsa Avonoti Kok Shanai Antini Je Kok Shanai Bebak Kubui Kisapon oro tatal kaisaban tonglak tangi himale mia je gotna godi mane ang abon tin sanai ang kainarok logridi tai anio life nor nugui tongkhai please share khlai di gobang khai ang tini ani bukhayok mani mia budna thangtini wo hasikena zingzalengkha asakena wana masingsa samung tangphai kya samung sir tangnai pia babo chini bororogya 106 sana thakaya bo tiprasha bes 105 haisi matongsu pia bamo je boot romani jaga abo Zubotara near Holy Cross College Bujjongnagar Wakinagar area klayo ani khorang khnai tong khai please norok ani o live je video ang khai tong mani fbo joton share khai di kabang kuk borok nungna nango tangi himale tauk phono chini dofawo khoroksa khornai khoroktam kichu সংখ্যক লোক কিসা tibrasana hamjaga tibrasa tutui boro hai boro rono ang ebakhe jara buni haduli buni yakung tola tomoi samungtang tonai boroni mokolno kisa fiograno bujungang hoyto ba buni mokolo buni khunjo ane kok sajai ephano mano haifno please ani tiprasa takhuk nung tomungno o life nugi tong kisa kahwa khnadi tang himalay mo norok khai boroni mokolno fiograno belaino nangkugu naitong nayani khapon takhute bukusna hainai puilanani khulung yafaru tai norno koinai anabaksa soyati tongjadi ang norno mia kograjak apno ti kok sanai ang first to last kok sawono mia tamangkha mia chini Wakinagar Bujjongnagar 14 number constituency o belaikino kirimaisa samungkaisa khlailakha ragging boot no tui khaina nemani piaba baksa jagao ragging khaimangkha chinio Zubotara near Holy Cross College khai khaina nemani khaiman slablia jeng joton aro egloge thangka aro kuno tipramotha aro kuno IPFT BJP ni kuno aro sujakri kebun talkawo piaba general voter rock 105 হঠাৎ চা খ্লাইনাই আক্রমণ খ্লাইও তাই চিনি বর্ণ বুতক সাতক খাই শিখর শহর খাইনাই চাইতক মানি আমার তি কখনাই जोंनिया बुट जतन फुंनि 6टा उनाव लाइन राव लाइखा गोबां बर'नो बुट लाइखा बुटमान जराव Wakinagar Bujjongnagar area ni no angni Nepal post ni kaisa jaga tongo near ni tabuk Pishari College ni Sakawa aboni ni Sobrai Vidya Mondir Phajing Malapoti para hanjago ayengo bo saung sitar tangnai 10 ang saimia borok tamo khai fiaba 10 phainai housa phai at least 200-300 jana borok nai gari phainai puila khai borok tiri kok sawo olo khai hotat chakai akramon khayo gafro chinyang je borok tonai rok thangba kya ang nijibo thangka tamong lai hinai naimani aro chini borok thangman logino suna sakan rifika kirimaisa sung bebang no kharima phakya pia bandor bebak saiman ang khorchara chapnai aur chanai phano se aro kuno suija kri je bo khorchara chapnai nanai
bongni mokolo tamu nuk hingkai bo khoroksa tiprasa no mangkai subrak de abahai hingkai chung judi no mia ajaga tonghaka hoito ba kwbangma tiprasa aha tongkomo baksa thikamo chung kapal kaham chung yogi faikya ma kharka chung aro tangai mal chung khub songkha kom ulo aro nini police force thangka BSF aboni yakgulo CRP rok thangka gabo sarigote saro budung khani khanao aboni yakgulo haino hai jubotarao fatani borok wanji rok general butar fainai obha kite samungsidra tangfaijuka tiprasar no bud kam kari yan bagai borok aro habui ragging khainen bagai gawa jaga BJP ni koekta cadre bo tongo chini borok bo haifano last kai borok bo tipra sarno bumanugoi tipra sarno oro khitar laimanuk lainai borok bo bebagno yang no support khakya gawa nama singsa sini boot chini edisi area no boot tangile tokma kosora wanjira askai mokol bor kiori tongba that means tiprasra tab bebagno thansangka khorjak khni rok tongo borni mokol hoyto ba kamka khulujeko ka ang borno no tini mokok sanam chungo naidi mia busukai wana ma kwbangma tiprani kwbangma jagawano mohai gengkha जों बियां थांनाय कुनु पालमा लायलिया लेम्बु सराव बेलेखिनि क्रिमेस ओंखा मिया कुनु रिपोर्टार बो करै कुनु प्रेस अफ फाया काफरो 9:30 10टा रग आं निजिनो आं पगै थांगा जे आं तांग बागै फाइमानि Pia mia aro khachiklai bulai toklai ngai aro chini borok sirik mokorong laikha tamung lai mole phatani bor fainai chungno oro tala ruinai gate tala ruinai bisinga habui boot dragging khai abahai emne khabo khaijaka 10-12 ta boot already jakha ulokha tala rakha amoni yagulo tala ban yagulo yang phatani borok gate tala sobai hablaikha habuinai aro borok daga sobang laikha ulo aroni naimathang bahini rok stop khatoni rekha 9:30 to প্রায় 2টা জোড়া বুট অলরেডি আর বুট বন্ধ খাই তনখা উলো দেশা যত্ন পাল খাই সালাইয়া কই নাইমাথাং bahini বসাও নরক বুট রাখে রেডি হাই খাই ননি লস নাই নাই উলো খাই বনি কক না লাইখা কে বুট লাইখা যত্ন গোबां कुक borok log-logi no boot na faikya horni 9টা jora mia boot ungkha wakinagar bujong area ni jubotarao ei mia boot kha mia tesa boot horni 9টা jora kha aro tangi mala diporo je engnam bagai omhai gotna gorema bagai kisa boot leri nongkha gani ta khuksong bukhuksong wanchugi naisidi chini bororok tabuk nogo faise mia chung khanamani nini yango bonik ke chomni nini khoirpur klayo a jaga ke boot borok rishima milia baksa borno 106 nogo thangai sapo noni boot ungi thaka norok tatara de boot norok boot hakai non bipor tongoni sadago baksa borok kirjakha baksa borok boot chiri malia ge chinor bom hai khaine mini fiaba chung